Airport, 18 Bravo, runway 26 clear, trending 250 degrees, 14, casting 19 knots, other clear to Bravo. Lennuühtimine on üks selline teenus, mida inimesed osutavad lennufirmadele ja eesmärk on siis, et inimesed, kes reisivad, jõuaksid punktist A punkti B ohutult ja kaubad, mida toimetatakse lennukitega kohale, jooksid sihtkohta õigeaegselt. Päevad on erinevad, situatsioonid on erinevad, isegi siis, kui tundub, et see lennuliiklus on ju täpselt see sama ja need lennud on täpselt samad, siis kõik situatsioonid on tegelikult unikaalsed. Et see on kindlasti üks selline asi, mis paneb silmad särama ja ma arvan, et ka väga hea kollektiiv on see, mis kindlasti paneb tahtma hommikul tööle tulla. Lot 17 Alpha, request taxi. Lot 17 Alpha, taxi initially holding point Alpha 8. Taxi check complete, 3-1. Alates 92. aastat, kui me statistikat tegema asusime, et võttes lennuliiklus pidevalt kasvanud. Tervast, Lot 17 Alpha, Lennar Reader contact.